Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral Piment TV. Eh ben, encore une semaine qui commence ou qui finit, mi koné pi tro, moin, kan la semèn i komans, kan i fini, puisque ces derniers jours, les semaines, là, eh ben, lé tèlman difisil kan i komans, é tèlman difisil kan i fini ke mi koné pi kan i komans, kan i fini. Aujourd'hui, nou néna une nouvelle semaine qui commence, ou bien une nouvelle semaine qui finit avec la cuisine, parce que, bien entendu, nou, ke la semèn i komans ou bien i fini, nou manz toujour, parce que c'est vital pour un homme, pour une femme, pour une personne, pour un animal aussi, hein, de manger tous les jours, tous les jours, tous les jours. Et donc ça, c'est notre quotidien, tous les jours, d'aller trouver kosa i sa fé kui. D'ailleurs, na kèlk pèrsone la toujour di amoin, zot pli gro sousi, sé de savoir kosa zot sa manzé aswar, kosa zot sa fé kui aswar, hein, oubien sinon, si zot na dé zinvité la, kosa zot sa fé plézir lo bann zinvité. Eh ben, nou, aujourd'hui, nou néna kékshoz sa fé plézir azot, parske nou sa rès dan in repa de fèt. Eh ben, lé fèt lé prèsk fini, mé bon, nou lé ankor dedan, hein. I paré ke lé fèt i kontinié ziska janvié, févrié, la. Eh ben, aujourd'hui, nou néna kèlkin ki vien kuiziné pou nou. Sé la promièr foi, avèk son ékip, hein. Donk, zot nora la primèr de lé voir. Daniel Dalo, li apèl, hein. É li sa fé anou du kanar, li sa fé anou in kok osi. É tout sa kui a in fason, donk, mi koné pa tro, hein, ma voir talèr koman sa sera. Mé an tou ka, li la pa di amoin konmsa, li la fé la sirpriz, hein, nou va voir dan in instan. É ben, moin, mi mont, é konm dabitid, mi sera la-o dan in ti instan. É mi pans ke banna la fine arivé parske moin, mi lé an retar zordi, hein. Mi arèt koz èk zot, moin, mi sa kondui vitman, moin. Mé bon, pa tro vit, parske apré, i risk de fèr dé zaksidan sur la rout, hein. Mi kondui prudaman, dousman, é mi mont trankilman. Lé bon ? Alé, nou retrouv la-o. Alé. Minision de l'inspirasion, vizion artistik, dimann sakrifis, kontinié dan nout dévosion. Bonjour, bonjour. Bonjour. Monsieur Dalo ? Oui, c'est monsieur Dalo. Hein, Daniel Dalo ? Daniel Dalo. Ah bon ? Oui. Hein, mizisien osi, non ? Mizisien, mé tout mizisien lé dèrièr, oui. Chanteur, tout sa mizisien sa, alor ? Sé in ékip sa, alor, zot lé la ? Mizisien lé dèrièr, Pascaline lé la, èl, sé la dansèz. Pascaline dansèz, alor ? Dansèz, oui. Ah bon, l'album Jolie Fleur. Bonjour, ou shant osi ? Ah non. Ah bon, ou shant pa, alor ? La sal de bin, défoi. La sal de bin. Mé apré, sé la, bin, kan banna lé timid konmsa, i rès rienk dèrièr laba, i vien pa. Jean-Marc, batèr, gitaris. Hein. Oui, shantèr, gito. Lé bon, alor. Bon, bin, é tout sa, bann zartis la, la, i fé la kuizine ? Bin, la, la kuizine, sé Dominique, Dominique. Dominique. Ah oui, la kuizine ? Oui. É tout sa fé zordi la ? Sa, sé, sa fé in ti kok masalé, moin. In ti kok masalé ? Avèk in ti soté konkonm, ti pé zariko rouz. Soté konkonm, i fé sa, non ? Ah oui. Ah bon, alor ? Sa, mon ti remèd amoin. Ah, dakor. Voilà. Alor, apré, kosa néna ankor ? Apré, Jean-Marc, Jean-Marc. É apré, sa fé in ti kari kanar. Hein ? Bin, in ti sos sitron, tout zafèr ansanm, sé pou manzé, kan mèm. Ah, dakor. É lé rès, laba, bann zartis la, la, sé aspèr kui, alor. Bin, banna i fé kui. Ah, bin, ou donn in ti koudmin avèk ? Bin, voilà, pou sa, ouais, ouais. Mé bon, alor, ok. Ah, ou donn in ti koudmin avèk ? Oui. Lé bon, alor. Bin, nou sava, alor ? Alé, alé, lé bon, alor. Sa nou simé, sa mèm nou dèstin, nou pèn shoiziré, Bondié inn doné, ouais. Nou fine trouvé ki pèna baryèr, ninport ki. Bin voilà, alor. Nou tout la fine arivé. É pi, tout la fine préparé osi, tout lé si la tab. Bin, oui, in ti pé. É ma trouv in kanar la, sa sé in kanar i vien tié sa, non ? Sé vien tié sa. Ah. Oui. Bin, akoz zot tout néna shakinn in sifon dan la min. Mé non, mé sa, sa mous. Dabitid, kan i fé poison, na mous, mé la, kan i fé kanar osi, na mous. Ah bin, na mous, bon, na pa bezoin invit azot pou vnir. Alor, donk, le kuizinié la, hein ? Ah, ou sé koman, koi ? Ah, moin Dominique. Dominique, Dominique. Ah, ou, kosa ou fé ? Ah, moin lé bien la. Mi sa fé mon ti kok masalé. Ouais. In ti soté konkonm. In soté konkonm. Mé soté konkonm la, sé in spésialité de ou, sa ? Voilà. Hein. Ouais. Na lontan ou fé sa ? In gro piman. Hein. Ti bout zinzanm dedan, ti pé silon. Hein, bin, dé ti fèy kaloupilé. Kaloupilé osi ? Sé la. Ah bon ? Ouais. Hein, bin, nou va voir sa dan in instan, alor. Ok. Hein ? É apré, kisa i fé kui lot ? É moin, mi fé kui kari kanar, hein, avèk in sos sitron, mi mèt touzour avèk fèy tomat, tousa dedan. Mèt fèy tomat dedan ? Fèy tomat, épi lé zoliv, tousa. Hein, dakor, alor. Hein, é ou, in kuizinié, ou la pèr do fé ? Non, sa dopi lontan, ma té fé la kuizine konmsa. Avèk linèt noir ? Bin, ouais. Ah bon, alor ? Ouais. Ah, dakor, alor, ok, alor. Bin, lé bon, alor. Bin, ékout, si Galva té la, t'oré di, oh, anlèv out linèt noir, mé vo mié sa ke la, ah bon, ke ou gingn in pé la fimé dan zorèy. Bin, ou la pran linèt noir, ou la linèt transparan. Transparan. Bin, ah, ou sé mésyé koman ? Ah, moin, mésyé Maillot. Mésyé Maillot. Pascal, ouais, bin, Pascal. Pascal. Ouais. É ou fé la kuizine osi ? Non, la, moin, mi vien sirtou pou èd kuizinié. Èd kuizinié. Bin, voilà. Mé bon, plis lay, plis lay, zoignon, tousa. Mé aprann an mèm tan. Mé aprann an mèm tan, hein. Voilà. É madam la, ah, ou sé madam ? Pascaline. Pascaline, Pascaline. Ah, ou fé la kuizine, ou, la kaz ? Oui. Hein, é isi, non, isi, sé bann bonom i fé. Hein ? Kan sé la kuizine du dimansh, sé bann bonom i fé. Hein ? Oui. Mé ou lé demann aou la, le Galva. Poukoi i apèl le Galva ? Galva ? Ouais. Bin, si té la, sé in zoli non, mé sa mèm, mi pansé trouv ali isi, parske moin noré bien voulu demann ali. G, sé le gendre. A, sé approuvé. L, sé libéré. Hein ? V, sé le V de la victoire. Hein ? É le A à la fin, sé, mi koné pi. Ah bon, shak, oui, shak zafèr na shak lèt la, li, voilà, alor. Toultan mi gard dan télé. Hein. Mé zordi, moin lé dirèk in kou koté shé ou, mé bien kontan kan mèm. Ah, bin, bien alor, ok alor. Ok. Hein ? Mé lé gayar alor. É sivé kanar, sé in afèr ou fé toultan sa ? Souvan, ouais, mi fé sa la foi le dimansh pou madam, la kaz laba, kan néna in ti résépsion, zafèr la. É la, i paré pou sa mèt zoliv dedan, lé vré ? Ouais, oui, oui. Donk sé in sivé kanar o zoliv. Ouais, o zoliv, oui. Ah, bin, lé bon, alor. Bin, lé bon, nou va dékouvrir. Hein, talèr, na Bernard, i vien rozoinn anou. Zot i koné Bernard ? Oui. Hein ? Ah, Malboro, i vien pa, Malboro. Malboro osi, bin, ma apèl ali in kou, ma gard si li lé la. Hein, ma di ali alor. Ah. Lé bon, alor, ok. Malboro, vien ou ? Lé bon, bin, mi apèl ali, épi apré, nou atak tout suit, non ? Ok. Bin, lé bon, alé, a tout suit, alor. La, kosa ou fé avèk li, la ? Ou fé griy ali ? Ouais, ti pé plim dési. Hein, i anlèv in ti plim dési ? In ti pé le ti plim, tout zafèr dési. Hein ? In ti pé. Ah, dakor. Eh, mé kanar, sé in afèr lé difisil pou plimé, sa, hein ? Na touzour in ti poil dési pou i rès, hein ? Sa va, sa va. É si i fé pa li konmsa, la, i gingn pa anlèv in ti poil. Hein ? Normalman, sa va, in ti pé zafèr dedan, mèt in ti pé, in ti bout la bouzi dési, é... Mèt koi, la bouzi ? Bin, la bouzi, ta dedan, la plim sort, Koman ou fé sa, di amoin ? Mèt lé tranp dedan, in ti pé la bouzi dedan, tranp alé. Hein ? Épi, bon, ti plim tout i sort, koi. Ah, bon, alor. Kan ou fé bouyi dolo, mèt in bout la bouzi dedan. Kan ou fé bouyi dolo, mèt in bout la bouzi dedan. Oui. Moin té koné pa sa, moin. Ah bon ? Ou lé sir sa zafèr la ? Oui, bien sir. I anpoizone pa sa ? Ah non, non. Ah, zamé. Ouais, ah, bin, de tout fason, la bouzi, sé sa, labitid dopi lontan, kan mèm. Ouais. Eh bin, di donk. Ouais. Bin, la proshèn foi, nou va konèt, alor. Fo mèt in pé de la bouzi dan dolo kan i fé bouyi la bouzi, kan i fé bouyi dolo, hein. Oui. É bon. Mé ou koné plis zoignon, mèt out linèt noir osi, ou alor ? Non, sé in linèt de vi, sa. Ah bon, i tint o solèy ? Voilà, égzaktoman. Mé la poin solèy, mé bon. Hein, mé kèl ki la mèt sa ésprè parske kan ou plis zoignon, omoin i plèr pa, non ? Ouais, dizon, oui. In ti pé ? Oui, in ti pé, bin. Hein ? Normalman, i plèr pa, té, sa va. Normalman, i plèr pa, i plèr pa. Ah ouais, plis zoignon, i plèr pa, ouais. Bin, konmsa. É pi kèl zoignon la poin kouto, la. Ah bon ? Ah oui. Sé in astis, sa. Ah, osi, koman ou fé sa, ou ? Bin. Koman ou fé ? Ou koup ali an dé ? Voilà. Voilà. Bon. Ah, sa, konmsa. Zistoman, té, sa. Non, mé sa, sé in mit, sa. Hein, non ? Invitasion. Hein ? Bin. Sé pa vré. Na okin relasion siantifik avèk sa, non ? Bin, an fin de kont, i di lé vré, solman, hein. Bin. Ah bon ? I di lé vré parske par rapor pou lèy, tousa, é voilà. Ah bon, on a pèr di fo i mouy lo poigné. Mé si ou lav lé zoignon avan, la, ou... Voilà, fo lavé, fo lavé. Fo lavé. Voilà, i fo lavé bien lé zoignon, tousa, apré bien koupé, épi, ouais, voilà. Sé bon. Alor, ou té koné zistoir pou plim kanar la, i fo trap la sir, anfin, la sir, in morso la bouzi, mèt dan dolo, kan i fé bouyi dolo. Mé la, mi vien antann sa. Hein. Bin, sé in promié nouvèl pou moin. Ah bon ? Bin, non, mi té pankor antann, hein, mi té pa, bin. Ah bon, moin, alor, mi koné, fo touzour pas touzour lo kanar sur la flam, parske pou bien tiré lé ti plim la. Hein. É apré, bien fé, avèk in kouto, tousa, ou gingn bien tiré, hein. Mèt de bouzi fonn. Ouais. Hein. Apré, la, i plis kanar isi, hein. Ah, i plis osi kanar. Oui. Bin, mi koné in mésyé, moin, i apèl mésyé Pakiri, Georges Pakiri. Ah, li fé in émision, oui, ou la vi ali ? Oui, oui, oui. Koman i di, plim kanar, plim volay la ? Volay, plis volay. Exactement, oui. Bin. In instan, in instan, bin. Li pèrd pa son tan. Ah non, bin. Bon, alé oir in ti kou banna la. Hein ? Oui. Ou nétoy touzour ? Bin, ouais, mé in ti pé, bon, ti plim, tout zafèr dési, kan mèm. Ah, ah. É la, lo konkonm. Ah oui. Hein, sa fé in soté konkonm, hein ? Soté konkonm. Promié foi osi mi antann sa, moin. Promié foi osi mi antann sa, hein, soté konkonm. Ouais, sé bizar, hein. Hein ? É tomat non rasé ? Sé lé bon. Ah, sé tomat. Sé bon, sa. Hein ? Bin, bon. Voilà, voilà. É la, ou mont ali koup tomat. Hein ? Konmsi ke, é la, konmsi té mont ali koup tomat. Non, parske si mi koup a ma fason, apré, lé pa bon. Hein ? Parske, ou oi, kan i ariv dan marmit la, ki la koupé in manièr, lot manièr, parèy, non ? Voilà, lé bon. É ou, koman ou koup dabitid ? É ou mèt pa si in biyo ? Ah, sé in ti... Ah, ou koup dan la min konmsa ? Oui. Ah bon ? Ah. Labitid konmsa. Labitid konmsa. Ah, oui. Pa tout lo moun i fé parèy. É ou plizièr lay. Bin, plizièr lay. Hein. Li sort mont amoin teknik, néna plizièr fason, mé mi èm pran mon kouto. Ah bon, ou fé sa avèk kouto konmsa, alor ? Voilà, trankilman, la, parske, bon, in ti pé d'tan. Hein. É ou koné... Mé la, ouais, moin, kan mi antann tout bann la parlé, la, la mizik, anfin, la mizik, la kuizine kréol la, lé vréman gayar, hein, parske la, fé mezir, mèm nou, nou dékouv ankor dé shoz. Ouais. Ou mèm, ou la dékouvèr, la, i mèt la bouzi dan, dan dolo, kan, pou plim kanar. Bin voilà. É sé sa i fé nout richès isi kan mèm a La Rényon, hein, par rapor a tout sé zapor kiltirèl, kiltirèl osi, bin, i vien in pé de tout lé péi de la zone, avan tou, é apré osi in ti pé loin, hein. Nou vien de l'Inde, nou vien de la Frans, parske nou kuizine osi fransé, nou, hein. Prèsk de tout lé kontinan mèm, hein. Ouais, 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 ouais. É lé bien, voilà, sé sa. Donk, la kuizine rényonèz, sé in pé in patchwork de kuizine du monde. Du monde. Hein ? Mé sé sa i fé nout sharm é i fé osi le plézir d'èt rényoné. Hein ? Nout idantité. Nout idantité. Voilà, alor, hein. É néna kékshoz, a mon avi, k'ou doi pa tro èmé, ou i èm la politik, ou ? Hein ? La politik. Bin, sétadir la politik, la, ke nou èm, nou èm pa, nou lé oblizé fé avèk. Ah. Par kont, moin lé kont bonpé de pèrsone ki sa pa voté é ki di, ah ouais, zot i, soyé an fou. Non, parske du moman la pèrsone lé éli avèk la kantité de voi, èl va mèt an plas sa politik. É voilà. É donk, moin, mi pans, si nou néna dé zidé, oubien si nou néna dé shoz a fèr, i fo alé fèr. É apré, néna bonpé de pèrsone la kan mèm konbati pou avoir se droi de vot la. Bin, i fo ke lé jan i fas in éfor. Kan i ariv le moman. Mé sa, ou èm la politik ou pa ? Parske moin, ou tann plis lay la. Donk, ou néna bonpé la polay ki lé la. Oui. Parske ant la polay é la politik, sé kékshoz de po. Ah, ou di sa ? Hein, non ? Ah, ou di sa pou kasé kui. Bin, sa va, banna, moin, ti mèt in pé dan le fé, la. Pa de problèm, sé bon. Eh, kosa ou la mèt dan le fé, la ? Ah, la, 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 ti doi, ti doi, la, la. Hein, la, ou fé revnir ali touzour, la, alor. Voilà. Hein. É pa bezoin mèt bonpé d'luil parske la po, voilà, la, la, i dégaz de luil, la, non ? Ti va larg le, ti va larg ton luil, la. Voilà. Hein ? Dakor. Ou va mèt in ti pé de sèl dedan. Ou sèl ali in ti pé ? Voilà. Pa bonpé, hein, parske pa bonpé de sèl fin. Pa bonpé de sèl. Hein ? Sa, i anvoy tout zanimo, sinon, ou fé sa, oui, ou larg pa dan le fon, la, banna i manz sa, zot. Hein ? Sheval i manz sa, le bann volay i manz. Tout. Daniel. Ou koup out kanar, alor. Bin, hein ? Ou koup in ti pé lo kanar, in ti pé. Touzour, touzour avèk son linèt noir, é pi... Bin, li, i shanz pa, toultan avèk son linèt noir. Hein ? Eh, banna di ou rosanm Désiré François. Bin, li touzour di sa, li kas in pé, in ti pé lé kui, nou tout ansanm, la mizik, tout sa. Oui, kan nou shant avèk, nou antann bien. Mé ou shant in pé osi, ou non ? Non, bin, na foi, kan la mizik, fé la batri. Alé, fé la batri, bin. Sé dé zafèr, vréman. Ah bon, alor, hein ? Bin, ékout, sa i vé dir, ouais, in zour, shant in, fé in kou la batri dési in morso de Désiré François, mé li mèm bien shanté. Bin, normalman, mon kolèg, li shant. Ah, li shant Désiré François, li ? Ouais. Ah ouais, li shant du pain grillé ? Ah bon ? Ouais. É sa, sé in shantèr ou èm bien, sa, Désiré François ? Oui, sé in shantèr ke mi èm bien, é sirtou, mi vé dir, bon, par rapor a tout son bann morso, bin, sé kékshoz ke li di vré, koi. Ah. Voilà. Ouais. Épi dan le fon osi, sé in bon boug. Sé in bon boug, sé in bon boug, hein, sé in bon boug. Sé pa in boug ki pran la tèt tro, li na la parol fasil, li koz avèk tout le moun, li lé pré du moun é tout sa. Sé bann shantèr in pé, lé popilèr, hein. Exactement, exactement, voilà. Mé sé bann bon moun. Bon, voilà, oui. Bin, fé in ti koukou son madam osi. Voilà, épi in ti big up pou l'île Maurice, hein. Voilà, bin, hein, koman i di sa an morisien ? Bin la. Ah, mon pé fé sa in gro big up. Mon pé fé sa in gro. Lé bon. É avans zoignon la, alor. Oui. Ah. Eh, i fo dé boug pou alé shé kanar, hein ? Kosa i vé dir sa ? Arèt sa. Zot lé sir ke sé konmsa k'i fo fèr ? Ah oui. Ah oui, la pou dékartié ali konmsa la, hein ? Voilà, alor. Sé bon ? Ou gingn pa tir sa ? Eh, boug i fé kui machin, i gingn pa tir bann zaba. Ah, pa normal. Non, mé li vé pa, li vé pa tro sali son min, pétèt, hein ? Hein ? Kasé avèk li. Non, mé moin, mi èm pa tro lo korpion. Ou èm pa korpion ? Non, mi èm pa tro. Ah, konm moin, mi èm pa sa osi, moin. Ouais, mi èm pa sa koté, koté. Ou koné, na moun i èm sa, hein ? Non, mé moin, na moun i batay dann marmit pou alé rod sa. Non, moin, shak foi kan néna in batèm, néna in ti zafèr par la, la, mé kan mi sa asi pou manzé, kan mi tir lo manzé pou manzé, lo promié, mon sévé si mon manzé, sé li ki manz. Ah bon ? Ah, apré la, mi manz pi. Ah, la, ou manz pi. Ah, la, mi manz. Mé alor, lo ti zafèr la, lé zan amoin. La, sé lo èd kuizinié ki... Ah. Ah, sé in èd kuizinié ki fé koi ? In pé plis ? Èd kuizinié, mi prépar lé zépis. Ah. Voilà, konmsa pou fé in bon kari, koi. Ah, voilà, dakor. Mé ou kuizine osi, non ? Mi kuizine osi, moin. Ah, mi kuizine pa rienk lo dimansh oubien tou lé zour ? Bin, lo week-end, souvan, bin, mi fé la kuizine shé moin. Ah, ah. É ou néna in spésialité ? Konm lo zour de semèn, sé madam ki fé la kuizine. Ah, ah. Bin, lo week-end, sé moin ki pran lo relé. Lo relé. Ah, épi kan lé bo fé, voilà, sé touzour bann zom ki fé manzé, voilà, La Rényon. É sirtou, sé in plézir, sé in plézir de fé la kuizine. Ah, ah. Bin, mi èm sa, koi, mé koman fo dir ke la kuizine é la mizik, moin lé né, moin lé né dedan, koi. Ah, ou lé dedan ? Moin lé né dedan, moin. Ah. Lo chop suey, ke se soi lo sivé, lo masalé, ke, voilà. É la kuizine shinoiz, ou èm sa osi ? Ou fé in pé ? Parske ou néna in non shinoi, ou apèl Tchan Man Kai. Exactement. Voilà, hein, donk sé in non shinoi. Oui, oui. Donk ou kuizine in pé shinoi osi ? Si, mi gingn fé in pé, bin, voilà, in ti soté, défoi, dé soté de por, dé soté de chop suey, tout sa, koi, voilà. Ouais, ouais. Ah, bin, bon, bin, la proshèn foi, mont anou in ti kou. Exactement. Hein, zordi, sé pa ninport la piès. Konm dan zordi, sé mon bann kolèg ki, banna, bon, zot i fé zot kuizine. Hein ? Ma ni donn azot in ti kou d'min zordi. Ouais, ouais. É la proshèn foi, sra anou. Mé bon, alor, proshèn foi, bin, nou sra bien kontan, prézant anou in kou. Bin, bon, OK, alor. Hein ? Eh, sa sé gro piman, poukoi sa ? Sa pou mèt dan soté konkonm. Soté konkonm ? Oui. Ah. Voilà. É bon, alor. Dé ti dan, ou anlèv in ti pé. Bin, hein, akoz tout zafèr nou di in ti, nou ? Parske moin, konmsa, sa fé in ti masalé kok, dé ti gro piman. Pa tro ti, mé hein, ou mèt in ti pé gro sèl. In ti pé gro sèl. Bin, akoz nou di sa, la fason de kozé, fason kréol, sa, hein ? Bin voilà. Hein ? Fason kozé. É apré, défoi, li lé pti, mé li razout apré. Ah, li razout. Li razout. Ah. Défoi, li tourn pa asé, li razout. Voilà. Ah. In ti rod piman ? Mé la, in ti rod piman, in ti rod kaloupilé. Ah. Sé bon. Mé la, mi koné pa tro lo shomin. Ah, ah. Ah, ou trouv kaloupilé, ah oui, oui. La ou alé la, ou sé la ? Ah, la, lo zardin lé la. OK. Tonton, ou oi zardin dan télé, la ou alé la ? Oui. La, mi oi an dirèk la. Hein. La, kaloupilé la. Mi kas lo kaloupilé. É koi, apré, si bezoin in ta. Bon, kaloupilé la, la, lo pié kaloupilé la fine, té, mi pous pi, bon, néna déplimé tro. Eh bin, tout lé fine déplimé. Nou ramas piman. Ah, voilà, lété i rovien, piman i komans a rovnir la, hein. Ah oui, in zoli grin piman. Ah oui, la, i komans bien, bien rovnir, hein. Kèl kantité néna laba ? Oté, lé gayar kan i rant dan zardin konmsa, tout lé frui konmsa la, hein. Ouais. Ah oui, i devien rar. Mé koméla, na bonpé d'moun i plant zot ti zardin, in ti morso la kour, i plant zardin. É mèm si in balkon, i plant in pé zardin. Ah oui. I plant dan po. Mé, hein ? I fo dan po, lo tin, zoignon vèr, tousala. Hein. Mé rienk konm garnitir. Hein. Ben oui. Mé apré, i fé bien kan ou trap out tin, ou la planté, ou mèm kan ou fé kui manzé avèk, non ? Ah oui, lé pli gayar, néna lamour. Ah, voilà, ben, konbien i fo in ka piman ? Ah, mé mi koné pa moin koman sa. I fo in ti pé, non ? Parske la, sa i sava pa loin la, non ? Ah. Mi koné pa si banna i manz piman konm moin, mé si i manz piman konm moin la, la pasé sa. Ah, ok. Hein ? La kas in bon ti pé. Lo pié lé bloké. Ah ouais, bloké lo pié, hein. Ah oui. Bon, alor. Ok. Apré, na kat épis osi, pétèt néna bezoin in morso. Hein, rogard pié piman la, koman lé bloké. Ouh, oté, sèl-la lé zoli. Piman blan, sa, hein ? Parske nou na kèlkefoi, dan dé sézon, nou na piman noir. Ah bon ? Ben, la, piman blan. É la, zinzanm la bien pousé sé dernié tan, hein. La roplant zinzanm tout. Ah, ben la, oui, la bourzoné, la. Ben, bien bourzoné. Mé la, mi pans, voilà. Voilà. Hein, kas in pé kat épis pou li anlèr la. Kat épis, ok. Parske talèr, oui, laba, li va rodomann ankor kat épis, hein. Voilà lo fèy kat épis, sa lé, hein. Kat épis la, an flèr osi, hein. Voilà, la. Ah oui, lo flèr, oui. É sa i sort lo grin, li, la. Normalman, kat épis la, fo kas touzour kat fèy, ou koné ? Kat fèy, ben, non. La, mi koné pa, mi aprann. Zistoir, parske li di kat épis, fo kas kat fèy. Ah, dakor. Lé bien di. In zistoir. Eh bien, oui. Ben. Voilà. Lé parti, na pa bezoin rien ot shoz, non ? Ben non, la, nou sort dan lo zardin. Sa, sé kotomili ? Non. Na kotomili isi, laba. Mé kotomili, alor la, lété la, mé kotomili la fine gingn in pé. Ou té bezoin kotomili ? Mi koné pi kosa banna la di amoin, mi koné pi. Ben, néna kotomili, mé kotomili la fine gingn in pé flèr, hein. Bon. Amenn dé ti bransh ? Amenn dé ti bransh, hein. Ben oui. Hein, ti bransh konmsa, sa, kas ali. Kas ali, konmsa. Voilà. Voilà. É in ti bransh desi la, ben sa la, sé sa. Va gingn fé in ti zafèr avèk, non ? Ah oui, voilà. Hein ? Alé, lé parti. Lé bon. Ou la vi pèrsi la, koman lé gro ? Sa sé pèrsi alor ? Pa pèrsi sa. Oté, mé lé kosto. Hein, sa sé, koman i apèl sa, ah, éspès zafèr i rosanm. La dernièr foi, ma koupé, ma mèt dan kari é mi oi pou lo gou. Ah. Ma trouv bizar alor ke sé pa pèrsi. Sé fenouy. Sé fenouy, oui, té koné pi. Ben, hein. An tou lé ka, lo fèy lé kosto, lé bien vèr, hein. É sa, ou la vi ke sé koi ? Babadine ? Sa sé babadine. Babadine. Ah, sa i devien rar. Néna in bon ti pé isi, la. Ah oui, la i devien rar, lé bien bloké, an plis la an flèr. Ben, gard kantité néna la. Ah ben, néna in pé ki komans mir, hein. É kan li lé mir la, hein, li lé bon manzé osi, hein. Gard la, zoizo i manz ali. Ah ben oui, ah ben sa, Méel i koné. Méel Moris. Koman li koné sa, li, Méel la ? Ben, li lé intélijan. Babadine i pous si pié sitron koméla. É pou 1er avril, nou di sitron la, sa, babadine. Ben voilà. Bon, ben, nou, sa va, la. Ben oui. Nou la gingn tout zafèr. Ah, na babadine laba. Isi, na baba fig, hein. Ah, baba fig. Na baba fig èk babadine. Sa na lontan, dé baba, ma pankor manzé, i dat. Hein. Bon, a lokazion, nou amenn in ti fèy konmsa, si. Ti fèy la mant ? Ah ben oui. Hein. Voilà. Voilà. Ben, nou parti alor. Lé bon kuizinié, nou amenn la. Sa rod dan fobar. Non, la, moin lé antrin rod de, ou koné, pou alim de fé, laba lé tro gro, lé bish la. Donk, mi pran in ti pé de fèy pou alim in dézièm fé. Voilà, in dézièm fé. Ah. Mintnan, i vé lo dézièm kuizinié. Ba, ou pé kas in pé létshi touzour, hein. Ah, ben, dan in instan, sa, an désèr, sa. Parske néna bon ti pé létshi, ba, hein. An désèr, an désèr, nou va. An désèr, alor. Ouais, an désèr, nou va manzé. On nétoy la tèt. Ah oui, hein. Li èm pa toush la tèt. Ouais, bon, li èm pa toush la tèt. Eh, mé sa, kèlkin té kuizinié, sa. Li èm pa toush la trip. Li èm pa toush la tèt. Ouais. Ni moin, sé ke la sèr, moin, pa moin, la tèt, moin, la pat, sa, pa zafèr, sa. Ah, ouais. Ouais. Lé bon, la ? Ouais. Hein ? Ouais, bon. Ah, sa, sé ? É pou lo soté de konkonm, fo koup ali konmsa an transh, alor ? Voilà. Voilà, i fo koup an transh, ouais. Sa avan. Konmsa avan. Voilà. Épi konmsa, an lamèl, hein. Exactement. É la, lo piman, di amoin sa, la. Ah, par isi. Par isi. Oui. Ok. Konbien piman mèt dedan, la ? Na pa tro, madam, na pa tro. Ok, la mèt, la konté, la mèt sis piman. Sis piman, alor ? Sis piman. Mé bon, pa tro, tro gro manzé piman, hein ? Hein ? Sa va, ah, ou manz pa bonpé piman, alor ? Eskiz amoin, moin la trouvé zoli ti rézim banane laba, moin la pri inn pou manzé. Ah, bin, falé pran tout lo rézim, mèm banane va manzé. Pétèt banane i fé in ti fritir banane, oubien in ti bobo banane, tousa, non ? Moin la vi, bin, li, ouais, lé tèlman zoli, bin, moin la, bon, sa alim zot fé. Zèt lo zone avèk la plim. É avan, sé koulèr ? In ti pé, sa va. Ah, fo bien rovnir ali, oh. Dousman, dousman, va dir. Sa va. Dousman, dousman, i va ni. Ah, non. Hein ? Ah, ankor in ti pé, ankor. Non, mé di, ou néna in zoli koulèr. Ah bon, in zoli koulèr. Voilà. La, sa va, ti pé zone, la, sé la, ouais. La, li fé konm li vé fé in ti big up, la. Voilà. Ouais, fé in big up. Toujour. Hein. Bin, fé in ti big up, bin, mi fé in ti big up pou Kanal Austral é Piment TV. Hein ? É sirtou zot lé super. Hein. É rès konmsa. É sirtou, moin, mi di, bin, shanj pa de shèn, hein, parske va boul zot zié. Ah, boul zot zié. Ah, bon, nou na tro de fé isi. Hein ? Sé pou sa, voilà. Ah, mi konpran myé, pou sa, li na son linèt, alor. Kan li shanj de shèn la, bin, kan li shanj de shèn, li mèt sa. Donk sa la, out bann zoliv, alor. Hein ? Sa tir in pé lo bann vinèg dedan. Ah, apré, mi mèt bouyi apré, hein. Hein ? Mi mèt bouyi apré, hein. Apré, ou bouyi lo zoliv ? Ouais. Fé bouyi zoliv, alor. Mé mi mèt in ti pé de sèl, tout à fait, dedan. Ah, non. Pou li nouvèl, hein ? Ma zamé vi sa, moin. Ah, moin osi, ma zamé vi sa. Promié nouvèl. Bin la, i fo, sé li mèm, konm li vien la, li fé gout amoin sa. Bin, hein, hein. Super. É la, ou sa mèt o fé out bann zoliv, hein ? É ladan, ou mèt koi, in pé dolo avèk in pé de sèl ? Avèk in pé de sèl. Sa mèt in pé de sèl tout de suit, hein ? É la, sa mèt dan lo pilon la, oubien dan lo kalou ? La, mèt miskad avèk in ti pé zirof. In ti pé zirof, hein ? É apré, sa mi kraz in ti pé piman avèk lay, tout sa. Ah, dakor. É aou, ke lé batèr la, ou koné kosa i lé lo pilon, kosa i lé lo kalou ? Bin, la, lo pilon, lo kalou, mi koné sa, lo kalou. Hein. Isi, lo pilon, bon. Ah non, lo kalou lé dosou. Hein ? Lo kalou lé dosou. Lo kalou lé dosou ? Eh oui, a lékol. Eh, ou lé sir la ? Ah. Ah, ou sa di, ou... Ah bon, mi di, mé sa ki pil lo pilon ? Voilà. Ah bon ? Bin, mi koné pa, mi koné pa, hein. Ou koné pa ? Ba, ah, ou sa di, hein ? Ah, moin, mi di, sa ki pil la, lo pilon. Non, lo pilon, ouais. Lo kalou lé la. Lo kalou dosou, alor ? Lo kalou dosou. Ouais. Bin. Ah la la, pétèt dan 10 an, konmsa, a fors fé dé zémision tou lé semèn, nou va konèt. Ah oui, ma konèt, apré, ma konèt. Ah, parske ziska zordi, ou koné pa ? Non. Néna in ti morso i di pilon, pil, kalou, pilon. Hein. É lo kalou, kalou, pilon. Ah bon ? Kalou, pilon, pil, kalou, pilon. Nou lé sir santé, la, kan la sort morso, ah, la, ki di la vérité, mi koné pa son léta koman i lé, mé an tou ka, li la di. Hein, ah bon, alor. Voilà. Sa ti shant oté lo boush la, sa. Jean-Paul Volnay ? Volnay. Mé déza, li fé la kuizine isi, li ma domann la proshèn foi. Li abit an Frans, hein. Ouais, li abit an Frans, ouais. Ouais, mé li gard nout émision toultan, li, par internet. Ah, ok. Sé kanalaustral.tv. Mé Jean-Paul Volnay, mèrsi, li di lo rom lé pa bon mèm, mé lé pa bon vréman, ou na rézon. Sé pou sa boir pi. Oui, voilà. Kan té boir, té bon. Hein. Kan té boir, té bon, non ? Ah, bin, mèm koman la, Jean-Paul, li boir ankor son ti zafèr. Voilà. Ah. Li lé an retrèt. Sa, li boir modérasion. Ah, modérasion, bien entendu. Voilà. Néna zour pou boir, dé zour pou travay. Voilà. É la, ou la annuiyé, la, ou koné ? Akoz ? Pou sa kapo ? Ah bin non, mé la, li la di amoin, ma dékouv ankor ot shoz, li la di amoin, li mèt in ti pé dan lo kari. Li mèt in ti pé la polay dan lo kari ? Voilà. Lé vré sa fé, hein ? Ah bin la, mé... Konmsa, ou va ali, moin. Ba. É, ou mèt in pé la polay dan lo kari ? Oui, in ti pé lay dan lo kari, sa pou mèt in ti pé piman dedan. Pa pou gingn mal, pa pou di ou gingn mal o vant ansanm. Ah, dakor, i pèrmé la dizéstion ? Oui, kan ou fé in ti masalé, normalman, ou fé in masalé, ou mèt in ti pé la polay dedan, ou gingn pa mal o vant. Ah bon. Mé na gard talèr, ou va mèt ali alor, hein ? Ba ouais. É apré, nou va voir si lé vré. Ouais, dakor. Hein ? Sa, sé sa. Ah, nou, nou pé gard do ri pou nou mèt o fé. Hein ? Ouais, nou mèt do ri o fé toujour. Hein ? É voilà, i paré ke Malbar i lav do ri troi foi. Eh bin oui. Ah, konbien foi ou lav do ri, ou ? Bin, défoi, mi lav ziska tan lé prop. Ah bon ? Bin, défoi, mi fé kat. In kréol, li lav kat. In kafrine, li lav konbien ? Bin, sa dépan, troi ou kat. Troi ou kat, in, in malbar, troi. In malbar, troi. In malbar, troi. Bin. Ok, bin, pétèt zordi nou fé ali fason malbar. Ok, bin, moin, la bèz, fé troi. Konm ou vé. Eh, lé bon. Sé moin ki lé prop. Eh oui. Si, si. Sa plis ditou, non ? Ah. Sa va ? Bin, isi, sé in plézir, isi. Ah bon ? Hein. Avèk Kanal Austral é Piment TV. Hein. Bin la, ou aprann in pé tout, hein. Ou aprann a fèr la kuizine, ou voi de nouvèl rosèt. Hein, ou aprann a mèt lay dan le kari. Ou aprann lay, mé la, voilà, la polay dan le kari, i di sa lé bon pou la dizéstion. Ouais, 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 ouais. Mé sa, sé, bin, tout sa la, sé in nouvoté, mi vé dir, hein. Hein, bin, voilà, i paré, navé la polay, apré, dan la politik osi. La politik. Bin, kan i fé la kuizine, i parl in pé politik, parske i pé mèt la polay dan le kari. Ant la polay é la politik, na k'in pa. Dakor. Hein ? Bin, ouais, ouais. Voilà, bin. Ouais, ah, ou itiliz pa tchoutchou ? Bin non. Hein ? Mé la, lé zot la, gèt ali la, la. Ou ariv la ? Ah. Ladan, néna zirof avèk miskad. Avèk miskad pou ékrazé. Oui. Épi dan lot koté laba, kosa lavé ? É na lay, zinzanm, lay, zinzanm, piman. Avèk piman. De sèl é poiv, nou pa mèt la ? Non, mèt apré, isi la fin. Mé sa, kan banna la komans frit. Ah bon, apré, sa fé, hein ? Mi lès la, alor, hein ? Voilà, ok. Ah, ou sa lav lo pilon ? Bin, moin lav in kou lo pilon. Oubien ou sa lav lo kalou ? Bin, an fin de kont, bin, mi lav lo pilon, lo kalou. Hein, pa bezoin lavé. Pa bezoin lavé, si. Ah, mé sa pi lo mèm trik. Sa pi lo mèm shoz, donk pa bezoin lavé. Ah bon, hein ? Dakor. Oui. Lé bon, alor. Ou koné, bann vié Shinoi lontan, té lav pa karay ditou. Dan lo mèm karay, té fé kui tout zafèr. I sèrv lo mèm luil. Ah bon ? Bin, i sèrv lo mèm luil toultan, bin. Tout sa, é... Bin, moin, isi, défoi, mi fé frit in viann, la. Hein. Mi sèrv lo mèm luil, fé in brèd. Ah oui, sa oui, lé vré. I gingn lo méyèr. Hein. Sa rès in ti pé sos kari, mèt lo méyèr dedan. Mé la, la, sa fé kanar, hein. Oui. Kan ou fé frit lo kanar la, de luil i rès la, hein. Ou ramas sa la. Mèt dan bokal, apré ou mèt dan bokal, é apré ou fé in ti brèd la. Ah oui, mé sa, lé méyèr, lo gou lé pa parèy mèm. Lo gou pa parèy mèm, hein. Bin. Bin, mèt in ti pé de sèl. Ah, mèt pa bonpé, hein. Oui, voilà. Pa tro de sèl. Mèt in ti pé de sèl. Mèt in ti pé. Mèt déza in pé, non, mèt ankor in ti pé, mèt ankor in ti pé. Mésyé, la. La, lé bon, la, apépré. Bin, apré, li va rajouté apré. Apré, kosa i vé dir ankor, sinon, mi mèt in ti pé sinon dedan. Dominique. Sa, sé pou koi, sa, lo masalé, sa ? Dolo, koman i di, masalé kok, hein ? Ouais, voilà. Masalé. Sé pou lo masalé kok, sa. Ok. In ti pé, zis in ti pé, in ti pé, sa, bon, in ti pé, in ti pé. Mi mèt apar. Zis in ti pé, mé ou mèt apar, zis i fé kui, i fé kui, mèt dedan. Ou mèt in ti pé piman dedan, sinon, gingn mal o vant. Ah, mèt in ti pé piman, mélanz avèk ? Non, non, non. Piman dan lo kari, lo piman. Lo piman dan lo kari. Lo piman dan lo kari, mi mèt in ti pé dedan, moin, pa pou sa gingn mal o vant. Ah, bon. Lé bon, alor. Eh, lo rès, pétèt volay, hein. Ou koné volay, i èm bien sa, hein. La, dan lo four konmsa, ou sa, dan lo four mèm. Talèr la, moin la vi mèt a la poubèl. Ah, ouais. Pa tout masalé lé parèy. Oui, non, non, non. Lé pa pli bon si in malbar i fé, parske ma fine gout masalé in zorèy i fé la. Oui. É bin, lé pa mové, hein. Pa mové. Moin, in zorèy intégré. Oui. In zorèy la riv isi, la intégré, hein. Ah bon ? Voilà, hein. É li la intégré tèlman ke li la gingn in kou d'min tout, hein. É zordi la, hein, li fé masalé osi bon k'in malbar. Ah bin oui, bon, alé, fo osi fé la kuizine osi, hein. Mé Daniel, la mont la pou kosa ? La mont, la mont, li koné pa, li kas la mont, fo bien trouvé. Li san bon. Li san bon solman. Fé in ti té a la mont talèr, alor. Bin voilà, bin oui, kan la fini, pou midi. Bon, hein, la, ou gard laba, na Malboro arivé la. Ah, Malboro la arivé, bin la, ok, alé, alor. Ou oi kan Malboro ariv la, la mizik dan son loto. Hein. Ah, li mèt la mizik, la. Ah, la tèt, li. Oté, Malboro la, hein, lé pir ke Malbar. Ah oui. Oui, ou koné Malbar, i èm la mizik for dan loto, hein. Bin, Malboro lé pir ke Malbar ankor. Oui, parske li la di, isi, li fé lo malbar. Li fé lo malbar. Oui. Bin, mé son kèr pa parèy. Sa, sé pa Jean-Pierre Boyer ki la shanté sa. Li èm fé lo zorèy. Ah, lo kor lé pa parèy. Lo kor pa parèy. Oui, oui. Daniel Dalo. Ah, moin, Malboro, ti kok. Malboro la arivé, mon frèr. Ti kok. Mèrsi d'avoir invité amoin. Ah, bin la, kosa ou fé déyèr la bash Kaz Kanal Austral, Kaz Kréol, Piment TV ? Ou fé foto ? Moin mi fé foto, moin mi oi in pé bann mizisien la, lékip la, mi koné pa, moin. Eh, banna atann koz dési ou la, kan ou la arivé la, hein ? Kosa la pou dir ankor ? Bin, la di konmsa la, ou rod fé lo malbar, mé out kor pa parèy. Parske ou mèt la mizik a fon dan loto. Non, mé, on diré, parske di na in malbar i fé sa. Non, moin osi, on diré moin fini malbar, té. Frékant Malbar. Bin, mi frékant Malbar. Ankor, sé lo Malbar ki fé la kaz lo moin shèr o monn. Oui. Si ou demann papa dan in ti karé la tèr, koman vien oir ali, li avans. Lé bon, la fé la kaz lo moin shèr o monn, la. Voilà. Oté, lé gayar. Mon Dieu. Talèr, moin fé la kaz osi anlèr laba, sé in ot planèt. Ah, mé oui. Ouais. Mé si ou fé la kaz an Frans, mi vien pou moin, par kont. Lé bon, alor. Bin, alon, oir kosa banna la fé kui, alor. Bin, la, on diré la pou donn paké, la. Ah, la donn paké dopi talèr, la, in. Ah, ah, ah. Ok, alor, bin, mi lès aou alé oir azot, in. Sinon, Malboro, koman sa va ? Malboro, koman i lé mèm ? Mésyé, Mésyé Malboro, Christian ? Yes, sa i fé, in. Malboro, Malboro. Ah, lakèl pilon, lakèl kalou, la ? Di amoin, ékout. Lot la fé gro piman o milié, é lot i fine mèt tout lay, zoignon, bann zépis dedan, in. Voilà. Ma parti koz in ti pé èk Malboro, li la la, tout sa fé dedan, li, Malboro. Ah, bin, li la, on diré in boug présé. Par kont, li mèt touzour in ti grin siad pou masalé. Ah bon, alor ? Voilà. Mé la, atann, sé vit, avan Bernard i ariv. Bernard i vien linstan la, in ? Ah, i vien pa sa, oui, ou koné Bernard, i èm pa sa, in ? Bernard i èm pa tro, tro koméraz. Koman i lé ? Bin. Di pa li talèr. Bernard. Lès ali manzé dabor. Bernard. In ? Bernard, bon, marmay, mé sé ton bon gou, in ? Oui. Pa bonpé. Nou fé bien osi, kanar osi, lot koté, in ? Oui. Ah, ba, lé danzéré, in ? Voilà, mi mèt mon tomat isi. Razout tomat. Pa bonpé, in ? Pa bonpé tomat. Pa bonpé tomat. Non, non, la, lé bon, la. Bon, moin la, sé in pé pou lo kanar. Voilà. Sé in brézilien, sa. Sé in brézilien. In. Sa lé bon, sa, pou lé roti é tout sa. Voilà. In ? Mé moin mèm, sé la promièr foi ke mi voi sa, in. Promièr foi ou voi in brézilien ? Voilà. Ah, sé... Ah, félisitasion pou la pèrsone i okip lo zardin, la, ma trouv, bin, la trouv ti lay, la trouv, anfin, na tout zafèr dedan. Na tout zafèr isi. Ah. La Rényon, non, sa sé La Rényon, lo métis. Ah, mé Malboro osi, mé bon, zafèr son kaz, in. Mé konm la mizik, oui, Malboro osi, tout kalité légim, tout kalité plant, voilà, voilà. La, moin na sirtou piman, piman kabri, piman blan, piman normal. Bin la, sézon i komans rovnir isi osi, la, la. Bin, la, i rovien. Moin la gingn in pé dan périod kré, la gingn vann in pé lo pri. Ah. É la, i doi, néna in gars i di amoin nora in mank, donk lo pri va rès in pé, la. Ah, é bon. Bin. Mé an tou ka, isi, néna, in. É sa, piman blan, nou néna isi, in, an pagay, sa. Oui. Non, mé lé zoli, in. Zoli. I fo lé mélanzé. É konm la mizik. É, di kou, li la mèt in pé lo tin brézilien dan son masalé. In ? La, sé koi ? Sé l'Inde, i sava osi avèk lo Brézil, la, la, i mélanz in pé lo Brézil. Ah oui, bien, la, lo ti masalé dsi. In ? É la, ou la kout masalé dsi, in. La, ou pé tourné rien, la, in ? Sa, la, li fonn, la, pa mal. Fo tourné apré, in ? Voilà. Alor, di ankor Gaspard, la. Ah. A di, masalé dan kabri, kabri dan masalé. Ah. Rougay tomat for. Pa bonpé, talèr, si pa, pa razout. Ah, talèr, razout. É lo masalé la, sa, ou ashté sa ousa ? Dan lo, la, sé sa, Leclerc, se matin. Ah bon ? É na bon masalé shé Leclerc ? Anfin, mi vé éséyé, la, pa tout parèy. Pa tout, sé sa, sé bon, la, ou kouvèr kali, alor. Ah. In, Malboro, domann ali. In, ti kok, domann ali. Koman li di, in kouvèrk oubien in boushon ? Ah, ah, kouvèrtir, oui. In kouvèrtir, mé sa, konm moin, moin, isi, mi di in kouvèrtir, kan i tonm, mi di trap boushon marmit. Ah bon. La, di, oh, La Rényon, tout lé mélanzé, mé par kont, la, moin la fé la mizik, mon frèr, in mizisien, pou pa tro la mizik. Yes, I. Moin la ariv dan in group, lo group mon frèr, la, oh. Moin, ébin, moin, mi èm séga maloya, la, séga maloya, sé La Rényon, sé nou, sé lo malbar, sé lo yab, sé lo kaf, sé tout. Néna in rasta basis. Bin, reggae, malé, malé, a in moman doné, mi di, ah bin, sé in séga. Té rasta la, gard amoin, dreadlocks si la tèt koman, li, ouais, li pou in Zamaikin, li, la, in. Ah. A di amoin, kèl té gars sa, séga maloya, sa lé déguélas, sa i shant pa. Té, lo frèr, la ont la mont si moin, moin la kit lo group, moin parti dirèk. Mé, in kréol la, lé gars, séga maloya la. Séga maloya, sa, nout nasion, sa, Paul Vergès lé mor, ankor in big up, mésyé Paul Vergès. La fé anrézistré lo promié 33 tours du maloya de mésyé Firmin Viry. Maloya, Rogard madam Desbassayns dan tan lontan. Kan té i pran in noir, la zourné té anvoy ali lav galé, saroy galé, la sèn dan pié. Madam Desbassayns i di, ma fatig atoué la zourné, konmsa aswar ti dor. Mé lo kaf té dor pa, kan té ariv lo swar, té akraz maloya. Fé in ti kou dan dosié pou nou, alor. Ou konpran ? Bin, dan dosié. La kaz pa nou, nou dor pa, ou konpran ? Oui, konpran. Sa sé nout maloya kréol. Mèm nou kréol, nou yèm reggae. Moin, mi shant slow, mi shant reggae, mi shant Belle, c'est une autre histoire, j'ai inventé pour elle. Mé lé pa pou sa, lé gars. Nou i èm tout. Zèt pa maloya, bin pa koudpié dan maloya, dan séga. Sé anou sa. I fo pa dir anou séga. Isi, la shanté isi, hein ? Mé bien sir. Mésyé Tchambankay. Hein, la, li sava, li la, konm li voi ali, parske li la pa anvi shanté, la, toi. Li vien, li vien, la. Vien ou, vien ou. Toi, té la. Oui. Mèm kondané pou viv. Avèk de l'horreur. Ah, mé sa, mon répèrtoir, sa, mon frèr. Ah, mé sa, lé valab, sa. É zot group i apèl koman ? Cadence 7. Cadence 7. Cadence 7, é bin, nou lé a sèt dedan osi. Hein ? É bin, lo bann mizisien lé la. Néna lo batèr, néna lo gitaris, lo basis, lo kuizinié. Hein ? Basis. Épi, bin, moin, sé lo shantèr dedan. Ouais, ouais. É sé koi out rejis, ou ? Bin, moin, mi fé in ti pé tout, hein, é moin, fo dir, mi fé in pé séga morisien, é variété fransèz, in pé tout, koi. Ah, voilà. Dakor, alor, OK, alor. Hein, é zot, Manman Malboro, i fo shant in morso Daniel Waro pou zot. Hein, di amoin konmsa, di, ouais, Malboro shant in morso Daniel Waro pou zot. Daniel Waro. Li shant in ti morso Daniel Waro. Shant in ti bout, hein ? Ti morso de, vi antann, Daniel Waro. Fé la poz avèk. La shanson Brassens. Brassens ? Ouais. Brassens, yo. Dan mon kartié, pa pou fé lo fion, néna koz si moin an kouyon. Mon pat atèr, mon sava dé doi, zot i pran moin pou in fatra. Ou lès amoin moun, mi avaz pa pèrsone. Mi vann mon bazar, sousou, zariko zone. Poukosa demoun, ouais, sé, épi, mé Daniel Waro, sé in, koman la di, sé in mantor maloya, Daniel Waro, sé in gran. La, pou anrejistr son, in nouvo CD. É Daniel Waro, sé in papa maloya. Sé in gran mésyé, sa, sé in maloya man, sé in... É zot i fé pa maloya avèk zot dan lo group ? Non, non. Pa ankor. Hein ? La, dan lo kanar, ou rajout zoignon ? Bin, la, nou va mèt zoignon dedan. Hein. Zoignon solman, hein ? Ah, zoignon solman, mé san mi mèt tomat. Tomat. Ba, mi va mèt tomat, in ti pé de tomat, apré mi va mèt in ti pé dolo dedan pou kui. Ouais. Apré mi va mèt in ti pé de vin, sa. Kan li la fine sort, mi va vid mon vin, mi va vid tout sa dedan. Ah, dakor, alor, dakor. La, nou sa mèt mon zoliv apré. Mèt zoliv tout de suit. Ouais, in instan. Mé li sera pa tro kui apré, non ? Non, non, non. Non. Bon, alor. Eh, la, kosa ou fé avèk marmit la ? Ou sa fé, sa fé out sos konkonm la. Ou sa fé out soté konkonm. OK, la, ou sa mèt de luil dedan. Hein ? Sa i bien shof in ti pé. É sa, sa fé koi, in ti sos, la ? Mé banna la di sa. Kosa ou sa fé avèk sa ? Sos sitron. Eh, sos sitron. Hein, sos sitron, la. Ah, lé shien la, li prépar la sos sitron. Hein ? Non, mé dabor, mi koup in bransh fenouy. Pèrsi, zoignon vèr pou li. Pèrsi, zoignon vèr, OK. Pèrsi, la poin. Pèrsi, la poin, bin, li donn fenouy, li pas pou sa mèm. Avèk fenouy, néna dé laba. Oui. Mé, eh, kèl idé lé plant fenouy ? Ma demann Daniel sa, kèl idé lé parti plant sa ? A koi i sèrv sa ? Kotomili. Mé oui, oui. Fé in soup. Kotomili, Daniel. Kotomili ? Kotomili, épi bonpé. Ah bon. Oui, épi bonpé, la sort flèr. Non, bin ouais, trié. Oui, voilà. Bin, mi la, sa va alé alor ? Oui, oui, sa va. Ba, ou sa fé in tour dan lo zardin, hein ? Dakor. É bon. Oui, krazé. Ba, moin, mi sa donn la. Krazé, koup sa. Lay, lay, lo sèl. Lay, de sèl alor. Ouais. Avèk, ouais, lay, de sèl. Sa sé pou lo grin. Sa sé pou lo grin. Ouais. É lo grin, sa ou sa fé ? Ba, mi sé pa ankor. Ou koné pa ankor, parske isi, i koné pa, alor, i fé an fonksion konmsa, alor. Mi sé pa si sé moin oubien kèlkin d'ot. Ah, mé bon, alor, voilà. É, kosa ou fé la ? La, ou gous zoignon. Sa, sé pou soté, sa ? Soté konkonm. Soté konkonm, hein ? Voilà. Hein, é la, pa dedan, kosa ou mèt dedan ? Pa dedan, in ti pé zinzanm, silon. Ouais. Kat grin piman. Hein. Dé ti fèy kaloupilé dedan. Ouais. Voilà. Ah, dé ti fèy kaloupilé. Pa bonpé piman. La, ou mèt lé zépis tout de suit, kan zoignon fine bien revnir, hein. Voilà, sé bon. É la, tout sa rojté la ? Sé safran. Sé safran péi, sa. Bin. Ah, i fo pa mèt bonpé, li. Non, fo pa mèt bonpé, oui. Apré, bien zone bonpé, sa. Voilà. Apré, si i mank, sé la fin, voilà. Ah, la, sé in ti trik de, la, sé in ti pé. Ouais. É sé a se moman-la k'ou mèt out tomat, hein. Oui. Sa lé fini bien revnir out kanar, hein. É, ou la, sé fé, non ? Apré, sinon, la. Ouais. É bin, toi, ou fé in asar, non ? Voilà. Hein. Exactement, c'est tout. La, i mèt lo tomat dedan. Ouais. Fé kui in ti pé. Voilà, on va mèt in ti pé vinèg dedan. É aou, ou rajout in ti pé vinèg, in. Donk, soté konkonm, in. Oui. Ou la vi kan ou mèt vinèg dedan, koman i fé dan marmit la ? Voilà, i dékras in pé dan marmit. La. Ou la vi koman ou la mèt lo tomat, la sanz in pé la koulèr. Sanz la koulèr, in. É la tèt la, i gard anou, in. La, tout lo moun pa la tèt, la tèt dedan. É la, mi rajout lo É la, ou rajout la, in. Ah. Donk, la, sa, lo konkonm. In ? Voilà, sé parèy. Parèy. Pa bonpé, pa bonpé. Donk, sa fé safran, in ? Pa bonpé. Té, banna i koz bonpé, in ? Oté, bin la, Jean-Claude, mi rankont in marmay. In. Lété foyer de l'enfance avèk moin. À quel endroit ça ? Sainte-Marie. Sainte-Marie. Ouais. Ou la koni Dominique. Ah oui, gro Dominique, i zoué gitar, tout, oui. Armand. Donk, té, bin, marmay la té foyer de l'enfance. Mé ma pa di aou, néna rienk si Kanal Austral isi ki rankont. Donk, se marmay la, li la pandan dé zané. Ouais, gard tout sa. Voilà. Gard lo bra, sa la pa boir bonlé kan té pti konm moin, koi, anvi de sa. Ah. Gard, rogard, La Rényon. Gard, boug té donn malizé zordi. Ah. Nou, lé Kanal Austral, nou manz ansanm, nou boir ansanm. Gars la pas mèm zafèr ke moin. Oué, La Rényon lé pti, La Rényon, ma di zot, kréol. Ignor pa nout nasion. Dan la vi, fo débat pou réisir. La vi, voilà. Rogard, boug té dan galèr konm moin, zordi. Rogard nou lé la. É nou koz, nou rotrouv anou. Super, avèk mon zoignon vèr. Avèk mon zoignon vèr, Kanal Austral, Piment TV. Zoli, mèt lo zoli. Lo zoli, la, mèt lo zoli dedan. Dalo, amenn in kou lo vin. Mèt lo zoli dedan. Ouais, ouais. La. Alor, amenn in kou lo vin, tout, tout. La, sa déglas avèk lo vin, in. Voilà, ouais. É pa té bon. É la, ou sa mèt in ti pé kaloupilé dedan, la. In ti pé parfin. Ouais, voilà. Voilà. É lo vin i ariv la, alor ? Ah, mé sé lo vin. Sé lo vin. Sé lo vin, la, mi mèt in ti pé dolo dedan. Mèt in ti pé dolo kan mèm. Ouais, mi mèt in pé dolo dedan. Bon, pou gingn in pé lo kanar. Ah, i fo nou avoir tout nout program, parske nou la di sa fé nou dopi talèr, mé sé sèlri. Ouais. É lé gars, ouais, sèlri, sa, koton mili. Sèlri. Sa lé ékselan pou lèstoma, sa lé bon pou tout kalité zafèr, par kont, in. Ah, dakor. Si ou néna problèm santé intérièr, mèm manz ali kri konmsa, lé trè, trè bon pou kolèstérol, pou diabèt, pou tout sa, in. Ouais, ouais. Ah oui, lo sèlri, sé in médikaman sérié, bien gayar. Néna moun arivé la, gard la. Bernard. Bernard, koman i lé ? Lo Manitou. In ? Bienvenue. Sa va, sa va ? Ah, ou la santi lodèr, ou la arivé ? Bin, lodèr kanar, lodèr masalé, koi. Lodèr masalé. Ah. Konm mi di azot tout in bonjour. Bonjour Jean-Claude. É in ti big up a tout lé jan i rogard la télé. Ouais, konm dabitid. Konm dabitid. Ah. Mé tourn avèk moin, parske apré, sinon, ou sra noir konm moin. Voilà, la, lé bon. Lé déza noir. Voilà, alor, bin, ou koné zordi kosa i fé, alor ? Non, mi koné pa. Ah bon, bin, alé, alon, rogard banna, alor. Hein. É kosa i vé dir, komans trap boutèy de vin konmsa, la ? Sa pou fé lo sivé, sa, bon. Lo sivé, alor. Hein, bin, mi lès azot prézant azot, alor. Ok, mi sa oir in ti kou lo sivé, mé, fine mèt de vin dan lo sivé ? Sé li, li vien mèt la. Ou vien mèt ? Bin, la, larivé, ou koné, ma pa ti oir ali. Li vien mèt in ti pé la, ouais, pou avèk lolo, pou gingn kui in ti pé ansanm. Hein ? Kan li fine sèk, mi amèn mon vin dedan. Ah bon, la, kan li fine sèk, ou romèt in ti pé, hein. Lo vin, i mèt touzour an dé foi, sa, alor ? Non, mé konm li la in ti pé dolo, mèt in ti pé pou gingn in ti pé lo gou ansanm, apré, mi vid mon vin kan fine sèk. Mé bon, alor. É la, ou razout in ti pé, sé masalé dedan. Zot i fé masalé légim, alor ? Non, non, pa tèlman. Ah, voilà. Bon, la, mèt in ti pé mèm son masalé la, alor. Voilà, lé bon isi, la. Tomat ? Ah, mèt lo fèy tomat dedan. Fèy tomat, hein ? Ouais. Ah ouais. É lo fèy tomat, la, li sèrv pou koi, li ? Li koup in ti pé lo gou. Li koup in pé lo gou ? Bah, li koup in ti pé lo gou. Li anlèv in pé lo gou, lo kri, la. Bah, ouais. Ah, lé kari tang, koman i fé kari tang ? Kari tang, parèy, alor. É lo tomat, i rès andan ? Lo fèy tomat, i rès andan toultan ? Non, non, non. La, pandan, li kui avèk lo tomat, tout ansanm. Apré, ou tir ali oubien li rès ? Non, non, li rès andan toultan. Koman ? Ah bon ? É sa, sé tomat o zoliv, sa, hein ? Sa, in tèt kanar, non, non. Sa, in tèt kanar. É bien, la, li la fé bouyi lo zoliv avan, hein ? Ouais. É li la mèt de sèl tout, hein ? Li la salé in ti pé lo zoliv avan, li la bien fé bouyi lo zoliv avan. Apré, li razout dedan, hein ? Avèk in ti pé sa ansanm. É la, li mèt in ti pé la polay dedan. Konm li di anou talèr la. Ékout, sé isi, la, pou la, de konèt, sé moin. Ah ouais, mé sa lé bon pou mal o vant, hein. Sa, ou fé kui ali, konm ou fé in masalé, na moun i pé mèt piman, zafèr, na moun ki mal o vant dedan. Ouais. Donk, ou mèt la volay, tout sa, fo bien pa mal o vant. Momon i doi konèt sa, non, momon. Eh. Ah, nou aprann zafèr zordi, nou, hein ? Eh, sa fé bokou, on san diré. Ah, hein ? Ou va pa imazine avèk son linèt noir. Hein ? Bon, ben. Ah, mé lontan, kan ou fé mal o vant, ou fé bouyi la volay, ou boir. Oui, momon té fé bouyi la volay, la, nou boir, kan ou na mal o vant. Ah, ah. Voilà, sé pou sa li mèt sa. Ah, dakor. Sa, si ou la manzé, la pa pou dir ou fé mal o vant. Ah non, sa i fé pa de mal, sa, hein. Mé lo vin i sanz pa, sé touzour dé foi, Bernard, hein. Touzour parèy, Bernard. In kou avan, in kou apré. Kan ou mèt lo dedan, ou mèt in ti pé de vin ansanm. La, kosa sa fé la, hein ? Sa rousi lo grin. Ah, sa sé pou rousi lo grin, alor, hein ? Voilà, ouais. Eh, é ladan, anfin, tout lo moun i koné rousi lo grin, non ? Zoignon, ah oui, lay, de sèl. Lay, de sèl. Hein ? In ti pé lo tin. In ti pé lo tin. Voilà, apré, i mèt lo grin dedan. É kan ou rousi lo grin, ou mèt in ti pé safran dedan ? Ah non, sa, zariko rouz, mèt pa. Ah bon, ou mèt pa. Non. I mèt zariko blan, in ti pé poi. Donk, ou pé mèt in ti pé safran, ouais, pa bokou. Rouz, non, hein ? Pa bokou. Mé bon, alor. Ouais. Sa, zariko rouz. Eh, ou fé la dan lo paké, sa ? Lé bon, hein ? Alé, boukané, hein, 120, hein. Mé bon, alor, ok. Sa, ouais, pou madam la, ouais. Eh, ou manz létshi ? Ou manz létshi ? Eh, ou la vi kantité létshi la ? Néna bokou. Néna bokou, hein ? Lé bon, talèr, ou kas in pé, ou va alé. Ok. Lé bon, alor, ok. Ousa zot i abit, zot ? Saint-André. Saint-André mèm, alor ? Ah, demoun Saint-André mèm, alor ? Ouais. Ah, bon, dakor, alor. Lé promié foi ou vien fé la kuizine isi ? Lé promié foi. É alor, koman i voi lanbians ? Ben, tout, lanbians lé bien. Lé bon, alor. Lé bon, alor, sa va, banna, hein ? La, fèy tomat, i komans kui dan lo fon. Fèy tomat i komans kui, la. Ah, la, la, kat mayo anlèr, mé a mon avi, sa i manz bien kanar la, moin, zordi, hein. Papa, papa, ou la antann gingn la gout la, dan télé, ou gingn la gout ? Mi gingn pi, moin, ma la pran médikaman. Ma parti voir doktèr. Ah, bon. A mon az, i falé mi atann tout sé zané la pou ke doktèr i trouv in médikaman pou moin. Mé apré, si té gingn mi pran, é la, mintnan, la, si ma oubli ali, lé pa bon. Mé si mi oubli pa li, mi gingn pi la gout. Alopéridol. Ouais, fo pa dir la mark. Amoin, sé anidurique. I boir tou lé zour, moin. Amoin, sé anidurique 80. Ah oui. Mé i di, fo pa dir la mark, rien dan la télé, la. Lé vré, sa ? Ah, mé an tou ka, li lé bon pou moin. I vé dir ke pétèt li lé bon pou lézot, mé fo pa oublié k'i fo alé voir in médsin pou donn aou sa, hein. Sa i boir pa konmsa, sa, hein. Ok, oui. Ben. Parske o débi, té donn amoin, ma la di ali, lo miligram lé tro fèb. Ah bon ? Té 2 miligram, apré, la, moin 4. Ah. Mé la, non, moin 5 an, mi gingn pi la gout. 5 an, gingn pi. É pi, boir tou lé zour, hein. Ben, moin osi, tou lé zour. Moin pa boir lo soir, lo matin, boir lo soir. Ah, moin, sé 8 moi, la, hein, ke mi boir, hein. Ah, ben oui. É ou gingn pi ditou, hein. Lé mazik, hein. Oui, voilà. Oté, i sanz ma vi. Ben, dizon, mi vien ronèt. Mé sa, la gout i fé mal, hein ? Eh, bann demoun i gingn pa sa, i pé pa konprann. Tous pa lo pié la, gingn ti zafèr, i gingn pa. Ou la anmèrdé. Alé, gingn in kou d'li. É, ah, ou konpran, ou ? Ben, moin, mi fé bouyi touzour in ti pé diabaz. Ah, ou pran pa médikaman, alor ? Sé, mi pran in diabaz. Hein ? In diabaz. In diabaz. Mé la gout, i ariv tou lé konbien d'tan ? Non, mé na foi tou lé 2 zan, tou lé 3 zan, konm sa, ah, donk, ou la bien k'in kou konmsa, loin, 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 alor. Ah, bon, amoin, sé tou lé 15 zour. Tou lé semèn, défoi mèm. Hein ? É amoin, mi fé bouyi in ti pé tout médikaman, sak mi koné in ti pé. É amoin, mi pran in ti pé bann viann koupèl, bann ti, in ti pé tout, in ti pé tout mélanz, hein, mi boir. Alor, la, mi razout lo grin. Razout lo grin ? Ah, lé zépis, sé bon, ou fine fé bouyi grin, hein, ou la fé bouyi grin avan vnir, ouais. Oui, yèr soir, ma fé kui. Yèr soir. Lé pli méyèr. Pli méyèr. Na pa tro boi. Voilà. Sé rafrésisan. Néna in kou d'pèt ? Oui, sé rafrésisan pou lèstoma, pou lilsèr, mèm pou kansèr, mèm pou dé troi zafèr, sa. Mé sé tou in ti pé, in ti pé partou, dan lo karo kann partou. É mèm dan bann ti zanié marshé forin, tro ? Normalman, non. Normalman, non. Normalman, non. Ah, dakor, alor. É kan ou pran sa, i soulaz bien ? Ah ouais, ah ouais. I soulaz bien, alor ? Ah ouais, ah ouais. Ah, mé koman sa i fé, na tout lo moun, koman la gingn la gout ? Ben, na bonpé i di li manz la viann koshon, na bonpé i di pa de koshon. Ah. É na bonpé i di i manz pi la viann koshon, pa sa, sé pa sa, i tonm konmsa, hein. Ah. Bon, alor. Mé si i géri, lé bon, tan mié, hein. Ah, ben, bien sir. Parske sa i fé mal, sa. Ah, ben oui, bon, bon. La foi k'ou dor lo soir, la kouvèrt i vé pa, kouvèrt i vé pa, ou di mèt sa apar. Mi koné, mi koné kosa i vé dir. Ah oui, mé la, lé bien, bien rédui, hein. Esplik banna koman lé sir, lé kui. Koman ou koné kan lé kui ? Mé la, ti, sa mi sort, son in ti pé, i mank ankor in ti pé kuison, kuison. Non, dési la pat, la, konm nou la fé. La pat ? Dési la pat, lé zoli, hein. Ba, la, i kui in ti pé la pat, kan la pat i sort in ti pé, la po i sort dési, li kui. La, lé bon, la. Bernard i koné sa, li. Ba, ou pèz son kanar, si la po i sort, lé bon. Ah. Lo pli dir, sé la pat kanar. Non, ou pèz, sa, li, si li kri in kou, lé bon. Ouais, si li kri, lé bon. La, lé bon, fini, alor. Ba. La, lé bien kui, la. Ah, ben, ou fine razout lo vin, dézièm foi é tou. Ouais, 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 ouais. Lé bon, alor. Ok, ben, mi la, sa va alé, alor. Hein ? Sa pou li in kou. Hein ? In sivé kanar o zoliv, hein ? Ah, la lé bon, sa, hein ? Hein ? É la, ma vi ou mèt in ti pé zoignon vèr dési ? Oui, oui. In ti pé, alor, hein ? É la, nou na tout lé pré, la, alor. Ba, alor, la, sé lo kanar. La, la, lo grin. Lo grin, ouais. Lo grin rouz. Ladan, néna lo ti masalé. Masalé kok. Kok. Ouais. Hein, ou fèy kaloupilé ankor antié, hein ? Ah, mé bon, la, hein ? Apré, nou ral ali konmsa. Ou ral ali koman ? Nou lès in ti pé sa konmsa, la. Ah, dakor. La, lo ti soté konkonm. É la, lo soté konkonm. Apré, la, mé li rosanm in ashar konkonm, hein ? Li rosanm, mé li rosanm, mé anfin, lo ti soté, hein ? É sa, lo sos sitron. Ah, apré, in ti sos sitron, sos sitron, fine ariv si la tab laba. Fine ariv si la tab avèk banna laba. Ah. Ben. Ah, la, té pou éséy la mèt, ah, la, la. Mi koné pa, ma la fin, moin, la, zordi, la. Pa pou in ti pé zoignon vèr, sinon. É tout kréol i mèt in pé zoignon vèr isi, sa. Ah oui. Sa i fé parti de la kiltir osi, sa. Voilà, kiltir rényoné, lé bon, sa. Voilà, ti pé pèrsi ansanm. Ben. Voilà. Ben, bon, la, ben, nou pas a tab, alor. Ok, pa de sousi. Malboro, ti kok. Ti kok, ti kok, sèt ané, moin la di, é, demoun na di mal apèl amoin Malboro, i apèl amoin, non, na di mal apèl amoin Ti Kok, i apèl amoin touzour Malboro, hein. Ah oui, ben, Malboro lé pli èksépsionèl. Lé èksépsionèl, épi, Ti Kok, ben, lé pli, ah, lé komin. Ben, lé komin, mé normalman, non d'artis, i apèl amoin Ti Kok Malboro, alor. Mé bon, alor, ben, hein, mèt lé dé tir, ben, inn i marsh pa san lot, konm Ti Kok Malboro, alor. Ben, mé La Rényon, big up pou zot, mon nasion, mon ras. Rényoné, fièr d'èt. É va kontinié èt. Mi èspèr mon marmay in zour sra fièr, ankor pli fièr ke moin d'èt rényoné, mèm mon ti zanfan dèrièr, koi. Voilà. Voilà, big up La Rényon, big up tout La Rényon antièr, hein. Mi fé in tir regroupé. Parske toultan lé gars i di, ou oubli anou, ou oubli anou. Non, mi oubli pa pèrsone. Tan k'in Rényoné dan le kèr, dan le san, Malboro i oubli pa zot, lé gars. Bon. Korèk. Ok. Alé, ben, tout lé pré, la ? I rès manzé mèm, la. Ben oui. Kosa, si sé in promié kosa ? Si sé in promié, kosa i fé ? Malboro, si sé in promié, kosa i fé ? Le vant i ranpli pa ditou. Ah, ben, mé moin sé mon promié, alor. Sé bon, alor. É, la, ou mèt in afèr, koman tenir zasièt, mèt sa si Facebook, demoun i gard bann boug, gard sa manzé. É la, zot tout bann bonom la, néna zasièt, le sèl madam isi, èl, na pa zasièt dan la min. Ah, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Normalman, sé mon madam avan, ben, li vé pa mi avan. On diré, lé zoli, é mi èspèr. Disparition. Hein ? En voie de disparition, l'ambiance konmsa. Kosa, en voie de disparition, Malboro ? L'ambiance konmsa, té, l'ambiance Rényon. É, ou koné poukosa demoun lé zalou de nou ? Parske ou koné kosa i di ? La di, té, isi i fé la fèt isi, hein. Eh, mé ti koné, si Facebook, banna i koné koman i trèt Malboro, la star de Kanal Austral. Mé lé gars, mi pé pa prann sa mal. I fé plézir amoin d'èt la star de Kanal Austral. Tèlman moin lé star Kanal Austral, moin fine devni malbar, kouyon. Lané proshèn, mi marsh, i fé pou anmèrd azot, si zot i vé. Ok, ah, osi, la. Non, mi vé pa sa, mi vé pa èk sa. Non, shakinn son afèr. Shakinn son afèr. Non, mi blasfèm pa, mi plézant, hein. Mé bon, ou alé bril de lansan. Moin néna in gran, si, mé mi bril déza mon lansan pou mé bouda la kaz. Ah, ben voilà. Moin sé in boudis, é ala la prèv ankor. Ladan nou trouv la sazès, nou trouv déza le savoir-vivre, èt trankil dan la tèt, lé gars. Voilà. On voit surtout. C'est presque une philosophie, une religion, hein. Ou té poèt, non ? Hein ? Ou té poèt, ou ? Moin lété avèk Alain Peters, SDF, moin la aprann in ti pé sa li té di. É Alain Peters, sété in gran poèt. Sété kèlkin. Out dèrnié morso, i parl koi dedan ? Ben, sé Mon zistoir, le tit. Zistoir. I di, moin lavé 12 an dan somin, pèrsone la pa ramasé, in bout pin moin lavé poin, rien pou koup la fin. Super. Sa sé promié parol, mon frèr. Apré, non, mi parl pa, moin, si mon zistoir. Non, sa la, Daniel, sa mon Daniel, sa. Mélanz pa sa, Daniel. Ah bon. In bon zasièt bien plin, la. Ah oui. Hein, in vré zasièt kréol, non ? Ah, sa lé korèk, in bon zasièt kréol rényoné. Voilà, mé in zasièt du dimansh. Ah oui, voilà, bin. Sa sé in zasièt du dimansh, sa, avèk sivé kanar o zoliv, masalé kok. Ah, masalé kok, moin, mon komèr. Hein. Ou di kont, Kanal Austral, nou néna dé dimansh, le jeudi é le vré dimansh. É le vré dimansh. Voilà, parske la, nou manz konm in roi. In boug TSDF, gèt touzour di invité manzé, manzé, koman té, mé sé in lonèr, té, gras a Jean-Claude, mi manz tout. Prèsk tou lé jeudi, té la konmsa, le vant lé plin. Ah, lé gayar. Eh, bon appétit, je vous... Bon appétit, mes amis. Bah, mèrsi bien, le kuizinié. Ah, mèrsi, pa de sousi. Ah, ou sé le masalé, ou, hein ? Doné bon kèr. É doné bon kèr, ah oui, fé bon kèr. Voilà. Hein, épi sa, sé in zoli pla kréol, sa, hein ? Ah oui. Hein ? Défoi, la, sa lé bon, sa. Hein. Ah oui. Ah. Mé ti brèd, sé bon, défoi. Ti brèd osi, mé zordi, ah oui, brèd, hein ? Bah, non, zour. Ah bon ? É parske, ah, ou paré, ou manz brèd toultan. Tou lé zour. Tou lé zour, manz brèd, hein ? Ah oui, sa, mon... Mé la, zordi, lé maléré, la poin brèd. Mé la poin brèd, sa, oui. Mé ma kontan amoin avèk sa osi, hein. Kontan, kontan, alor. Bin, lé bon, la, OK. Bin, an tou ka, bon apéti tout le monde, hein ? Mèrsi bokou. É nou artrouv la proshèn foi, hein ? La proshèn foi, nou fé in ot zafèr isi. Ou koné shomin mintnan, non ? Lé bon ? Ti big up, Kanal Austral. Alé, nou artrouv. Big up. Alé, au revoir. Ti big up, hein. Sa, épi ou mèt kari sèlman, é apré ou fé marké. Eh, mé la, kan fine manzé, la, i fé vésèl. Ah, mé i fé vésèl, fo nou mèt prop. Kan nou ariv, tout lé prop. Ah. É, mé kan nou sava, i fo tout lé prop. Ah bon, alor, hein ? Mé la, bann boug i fé vésèl koméla ? Ah, bin, nou pran in ti pé parske la pa tro madam la, la, nou oblizé fé kan mèm. Eh, kan ou anlèv out linèt zié la, hein, i rès pa in gro tras blan, parèy bann madam sa bronzé, sé in... Non, non, zamé. Non. Parske mi, malgré mi tien mon linèt, pou moin, lé parèy kan mèm. Ah, promié foi ou tien out linèt, ah, sé arivé, hein. Ah, mèt ali tout suit, ah, mèt ali tout suit, hein. Mèt ali bril son zié. Sé bon, alé bril out zié la. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.